Bien, algo más sobre tórax. Dibujé todo el torso, todo el tórax desnudo de un individuo sexo masculino para decir algunos detalles. Lo primero, que son detalles muy simples y que necesito que vayan aprendiendo porque sí que bueno que vayamos a ver las pleuras y los recesos pleurales y todo eso, pero la semiología básica necesita que ustedes comprendan algunos detalles anatómicos de aquí. Punto número uno, los pezones. Me da curiosidad cómo es que algunos libros de electrocardiografía dicen que no le llaman pezones, le llaman las tetillas. Está raro, pero si quieren usar el término, los pezones están más o menos entre la quinta y sexta costilla, para que se vayan dando una idea de a qué altura van bajando las costillas, hasta qué punto tú ya estás en la quinta, sexta costilla. Más o menos están, mi dibujo no ayuda mucho, pero mejor se los digo, ¿va? A la mitad de las clavículas, si tú dibujas, tomas tu clavícula, dices, a ver, a la mitad, y dibujas una línea imaginaria hacia abajo, ups, te topas con el pezón. Y estos puntitos básicos que les digo es porque cuando ustedes aprendan a colocar los chupones del electrocardiograma, sea más rápido. Ahora, para que tú puedas escuchar con tu estetoscopio el corazón del individuo, porque es bien tierno y los quiero mil, mis niños, que los primeros días van de blanco, con su esteto, caminando, salvando al mundo. Y les para alguien. Doctor, una pregunta de usted. Sí, dígame. Aunque no tengo ni idea porque soy de primer semestre, pero dígame. Le digo, me llama la atención. Porque cuando yo los veo ya que auscultan una persona, escuchen el corazón. Y lo ponen donde pueden. Ahora, ahí va. Ya les dije dónde está el quinto espacio intercostal. La clavícula, que todos se conocen y se tocan sus clavículas. Bien, la clavícula está más o menos debajo de la clavícula, más o menos un centímetro, algo por ahí abajo. La segunda costilla, ¿vale? Y quiero aclarar antes de seguir en esto, de color rojo. Algo que seguramente saben, ¿no? Que voy a dibujarlo acá encima. Esta es una costilla y esta es otra costilla. Quiere decir que entre costillas hay un espacio. Costilla 1, costilla 2. Entre ellas hay un espacio. Costilla 2, costilla 3, costilla 4, etc. Ese espacio se le llama espacio intercostal. Costal de costilla, intercostillas. ¿Vale? ¿A qué voy? Yo le estoy hablando ahorita de costillas y no es porque no deba de hablarlo de espacios intercostales. De hecho, todos los libros hablan de espacios intercostales. Pero, como todavía ni he visto nada de eso, pues preferí hablarles de costillas. El punto es que aquí podría estar el quinto espacio intercostal, el segundo espacio intercostal o la segunda costilla. ¿A qué voy? Con tu estetoscopio hay 4 puntos de auscultación cardíaca en el pecho. Uno es segundo espacio intercostal, EIC, espacio intercostal del lado derecho. Número 2, lo mismo, pero del lado izquierdo. Número 3, ya la regué, este fue mi error. Quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Y por último, apéndice sifoides.
Donde está a punto de volverse boca del estómago, sigue siendo tórax. Ahí, ya saben que es el esternón, la parte más abajito del esternón, ya lo veremos. Es el último punto de auscultación cardíaca. Si ahorita yo les dijera, ¿por qué aquí? ¿Por qué aquí? ¿Por qué aquí? Sería un poquito complicado porque es una cuestión más de fisiología. Sin embargo, depende qué quieras escuchar. Si tú quieres escuchar parte de la aorta y algunos vasos sanguíneos pulmonares, te conviene ir aquí arriba. Si tú quieres escuchar bien el latido cardíaco, tienes que irte al ápex. De hecho, si tú vas al ápex o a este punto, vas a escuchar la punta del corazón. Estos dos focos, por supuesto que van a ser los mejores para escuchar corazón, ¿vale? Ya conforme vayan avanzando en esto de la medicina, van a saber más de por qué esto, por qué lo otro. Pero, qué mejor que sepan desde ahorita dónde podrías poner tu estetoscopio para escuchar el corazón. En el siguiente video nos echamos los puntos de auscultación de pulmones.